19, fakaʻosi ʻi hono 419 ʻo e himi. 419 ʻo e himi. 419. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne fakamolemole au, he nifi ʻeku fiefia pe mataʻofi ʻeku lau. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻeku hia, ʻe ʻikai ngalo ia au, ʻa e fiefia naʻa ku maʻu. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻa ʻeku hia. Kaungā Kalisitiane, ʻo talanoa ʻa e punake ko eni ki he kakai kuo ʻosi ʻenau hia. Ke tui ʻosi hoʻo hia. Ka ko e fiefia ko ia, ʻikai toe ʻosi. Hangē ko e ʻalu ko eni ʻa ʻEle. ʻAlu ʻa ʻEle teʻeki ʻosi ʻene fiefia. ʻEne ʻilo kuo mole ʻene hia. Ko e fehuʻi ia ko ē. Fēfē koe? Fēfē koe mo hoʻo kau he lotu faka-Kalisitiane? ʻOku ke ongoʻi kuo mole hoʻo hia ʻia Sīsū Kalaisi? Tui ki ai. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne u ʻilo kuo ohi au, ne vete hoku haʻisia, huhuʻi hoku fakatau. ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku fakaleveleva mo aoniu. Ko e ʻOtua koe, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakafetaʻi ʻemau maʻu ha ʻOtua lea moʻoni. ʻOku lea mai kiate kimautolu ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku ne talatala tonu ʻa e moʻoni ʻo e moʻoni ʻo e folofola kiate kimautolu. Hangē ko ʻene lea kia Sione ʻi he motu ko eni ko Pātimosi. Sione, ʻoua manavahē. ʻOua manavahē, he ko au naʻa ku mate, pea ko eni kuo u toe moʻui. Pea ko ʻeku moʻui ʻe lauikuonga toe taʻengata. ʻOi seuke, pea ko hai tūʻia ha taha ʻe toe manavahē ki he mate? He koeʻuhi kuo ke hanga ʻo fakaʻā homau mata ke mau sio ki he ikuʻanga ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko e ikuʻanga ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia te ne fakamohemohe kimautolu ʻi he tokotoʻanga ʻoku mau tokoto ai. He koeʻuhi ko ia te ne hanga ʻo tānaki kimautolu he ʻaho ʻo e ifi ʻo e taukei. Ngaahi sino naʻa nau tō ʻi moana, talamai he folofola ʻe ʻomi, kapau naʻa nau maʻu ʻa Kalaisi, ʻe ʻomi kinautolu ʻe he ʻEiki he ʻaho fakaʻosi. Ngaahi sino naʻa nau mate he ngaahi fakapā pomu ʻo movete sino fanga fakatapu, ʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ngaahi sino ko ia, ʻa ē naʻa nau mate ʻi he ʻEiki ki he ʻaho fakaʻosi. ʻOi, haleluia. Tā ko e moʻui ʻoku laka ange ʻa e faʻahi ia ʻe taha. Ko e faʻahi ko eni ʻoku fakataimi pē. Ko e taʻu pē ʻe 70 ki he 80. Ka ko e faʻahi ʻe taha ʻa hēvani, ʻoku ʻikai toe mate ia. Ko e moʻui pē, moʻui pē, moʻui pē, moʻui pē ʻo lauikuonga. ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ngaahi folofola mo e tāpuaki ʻoku ke tuku mo mautolu he kaunanga ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻa ē ʻoku toka homau loto. Fakamālō atu hoʻo ʻomi ha fefine ne fai e tukutala mo e ngaahi akonaki, pea mo e ngaahi tā sīpinga, ke hokohoko atu e fononga ʻi tai. Ko eni kuo folau atu ʻa ʻEli, mautolu eni ʻoku muimui atu. ʻOtua, fakafetaʻi, fakafetaʻi mautolu. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fahu ʻo e pō ni. ʻO kaunanga ʻOtua mo fakalelei fai maʻana. Mau lotu ke toʻulu mei langi ho Laumālie ʻiate ia. Tāpuaki, mo ne toe tāpuaki. Maʻu ivi, maʻu mālohi, ke mamata ki he ikuʻanga mate ko eni. Fakafetaʻi atu Sīsū, Lētele mo houʻeiki. Kaeʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mau ʻi heni, ongo fāmili. ʻEiki, mau lotu mo e houngaʻia ki he ʻAfiona. Maʻu ʻa homau loto pea ke nonoʻo kimautolu ki he nonoʻoʻanga ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi, ko e nonoʻoʻanga ia. Kae ngalo ʻEiki, fakaʻosi mai e pō ni, kaeʻumaʻā e hokohoko atu ki ʻapongipongi, pea mo hono malangaʻi ho kaunanga, mau tuku kakato ki he ʻAfiona. Maʻu ʻa homau loto, pea ke tāpuakiʻi fakataha kimautolu, Vainikolo pea mo Maʻata, mo e toenga e fāmili, he nima ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa ngaahi mālohi ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke tau toe hiva fakaʻosi ʻi he himi ko eni mo meʻa pē ʻi lalo, ko hono 140 ʻo e himi. 140, Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai, ke nau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku, pea ke tau faʻa fai hangē ko ʻene fekau, ke tau lotu fai maʻu ai pē, ʻoua naʻa vaivai. Tō ai ʻa e poʻuli ko eni, pea takapuku ai e lotu. Lelei ai pea mo e fakakaukau. Ka ko e koloa folofola ʻo e efiafi ni, tangataʻeiki faifekau, hoko ia ko e vai fakanonga ki siʻi fānau paea. Vainikolo, kae ʻumaʻā atu, pehē ki he fāmili. Pea neʻineʻi ʻikai ai ha toe koloa ʻe mahuʻinga he fononga ʻoku ta fai ʻi taimi ni, ka ko e lotu lelei ʻa hotau ʻEiki naʻe hāʻele mai mo ia. Ko ia ʻoku fakafofonga atu ai ʻa e fakamālō. ʻIkai ke moʻua he loungutu tuʻa ni ha lea ʻe taau mo feʻunga ke fakahaaʻi atu ʻa e houngaʻia e lotu ʻi he tōkaki fakalaumālie kuo mou feia talu mei he ʻaho naʻe tō takutaku ai ʻa e matangi, ka ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e taʻehāmai, ka ko e ʻEiki ʻo langi mo māmani. Fakatauange pē ʻe kei ʻomi kelesi ʻa e ʻOtua, ʻe kei fakaivia atu ʻa e feituʻu na tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e ngafa fatongia mamafa kuo hilifaki ki he feituʻu na kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau hono kotoa, ʻa e tuku atu ʻo ʻene ongoongolelei ʻi māmani. Pehē ki he kāingalotu, tauange pē, ʻikai mo inu hotau laumālie ʻi he folofola ʻo e efiafi, tokotoko ʻaki ia ʻa e fononga. ʻI ai e kole fakamolemole atu. Naʻa ʻi ai ha fakafōtunga ʻoku ʻikai hoa, pe ha lea ʻoku mahehe, fakamolemole ʻalā atu, ko e potopoto ʻa Niumui. Leva e malanga, kae tau atu.